Шагапова Гулькай Рахимьяновна, кафедра башкирского языка и литературы, факультета башкирской филологии БГПУ имени Мифтахетдина Акмуллы. Мифтахетдин Акмулла. Мое место в Зиндане. Ich weiß jetzt, was ich muss sagen. Nicht wert, wer hört kein schönes Wort. Geistesgroße, der scheunt schlechten Mensch. Nichtwisser Freund ist ein Monat Freund. Hat den Feind. Мәғәнәләп инде әйтәм, ҡарамаған минә. Лайыҡһыҙ яҡшы һүҙгә ҡарамаған. Һаҡланһын ғалим ир яман дуҫтан. Наҙан дуҫ, бер айлык дуҫ, төбө дошман. Теперь я знаю все. Пора мне истину сказать. Вовек не стоит тот добра, кто не желает знать. Дурных друзей, ученый муж, прошу, остерегись. Невежда лишь на месяц друг, а дальше враг всю жизнь.